cï thiäŋ rɛɛc. Ka cï thiäŋ acuɔli. Tiɛŋdan acï la jike. Nhialic mule yo ka cï thiäŋ rɛɛc. Mule yo ka cï thiäŋ acuɔli. Tiɛŋdan acï la jike. Kan jam piny tiɛɛl puɔny wën nhial yen ë pïïr. Puɔny wën nhial wiël pɛ̈i ɣɔ̈k ka bï yen ë cï cuic tɔŋ wën ë nhial. Ɣɔ̈k ka bï tai në miɛt ë puɔ̈u tɔŋ wën ë nhial. Raan jam piny tiɛɛl puɔny wën ë nhial yen ë pïïr. Puɔny wën ë nhial wiël pɛ̈i ɣɔ̈k ka bï yen ë cï cuic tɔŋ wën ë nhial. Ɣɔ̈k ka bï tai në miɛt ë puɔ̈u tɔŋ wën ë nhial. Ye wä wä yök ye door ku, ku ya jaŋ jai. Kërtho löŋ cɔl ɣok abï dɔ̈ɔ̈r looi ku ber ku jai. Ye wä wä yök ye door ku, ku ya jaŋ jai. Kërtho löŋ cɔl ɣok abï dɔ̈ɔ̈r looi ku ber ku jai. Yecu aa, Kërtho Malek. Ye wo lori. Ɣɛn cɔl Ajaŋ alɛ̈k wɛ̈ɛ̈r yak bɛ luɛɛk ba tïŋ pïïr. Ɣɛn cɔl Ajaŋ alɛ̈k wɛ̈ɛ̈r yak bɛ̈n tɛ̈n ba tïŋ mat. Wä yök ye door ku, ku ya jaŋ jai. Kërtho löŋ cɔl ɣok abï dɔ̈ɔ̈r looi ku ber ku jai. Ye wä wä yök ye door ku, ku ya jaŋ jai. Kërtho löŋ. Alɛ̈k wɛ̈ɛ̈r yak bɛ luɛɛk ba tïŋ pïïr. Than cɔl Ajäŋ, alɛ̈k wɛ̈ɛ̈r yak bɛ̈n tɛ̈n ba tïŋ math. We are Tony Chine. Hello, hello, hello. Awut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ kɔc diäŋ cä ke tïŋ. We cä ke muɔ̈ɔ̈th, we cä ke loor në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An nyan kuɔcduɔn Ayak, Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, rin ciëën ke kanitha ni cɔl Rebecca. An Yecu Kërtho aya gam ke duluäŋdiɛ̈. Kë bï yen Facebook nyin, anyic kɔc juëc ke wek ke wɛ̈t Nhialic, yen ka ya bï share kenë awut ke Nhialic, kenë Kërthanoi, ku wɔ Kërthanoi, wɔ nɔŋ miëth, ku miëthda, yen ke Bible, ai cɔl miëth ë pïïr de wëi, ku yen ka yok bï rɔm. Ë miëth, ë wɛ̈t de Nhialic, yen ke wɔ yen pïïr, ku yen ke yen we kɔc kɔ̈k yen ke bɛ̈n Facebook nyin ku bï share. An, Nhialic de paan nhial aye kɔɔr yïn ku ɣɛn bu wɛ̈tde bu nyic, ku yen ka bï wɔ yen pïïr. So, kan kën guɔ la tueŋ, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny wɔ bï läŋ, ku bu jal la tueŋ kenë Bible. Läŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn. Yahweh, Wun Yecu Kritho, Bɛ̈nydïtda, Nhialic kɔc piɔ̈u, alɛɛc dhuk yïn Baba, në kacdun cïn piɔ̈u kac në wɔɔk. Cïn wɔɔk ca tïŋ ëkööl cït ëkööl Baba. Acuk tïŋ në piath de piɔ̈nda, ku acuk tïŋ në luɔida. Ee yïn, yïn ka cie juiir, ɣɔn bï yïn wɔɔk tënë pinynhom, ŋɛk ë bɔ̈ bɛ̈nde, ku ŋɛk aba jɔt ë jönde. Yen na ca wɔ ca tïŋ kööl cït Baba, kööl cït kööl Baba, ke wɔ cï bɛ̈n yï nɔm, wɔ cï bɛ̈n yï nɔm, cï man ɣɔn yen Judai bɛ̈n yï nɔm ëkööl Thabath, ku na cï bɛ̈n yï nɔm, ke yïn tɔ̈ kɛmken, ku yïn tɔ̈ wën keek Baba. Yïn thiëëc ba tɔ̈ kɛmkuɔ kënë ke kɔc cï bɛ̈n ke Baba bï wëlku, bï ke bï piŋ. Ku ba wɔ kony Baba, ku ba wɔ thiëëc. Täädu kën wɔɔk ë piath arëët. Ku na liu kën wɔɔk ke ka cïn kë piɛth ë tɔ̈ kën wɔɔk Baba. Cak a wëlku ka cuk ke lëu në piŋ. Yen yïn cɔlku, yïn Bɛ̈nydït, ba bɛ̈n ye gathering den yic. Ba kony thok lek ke raan bï ke ka wëlkun ke ba ke laar bï. Ku ba wutku ba tɔ̈ wën keek, bï piŋ në riɛldu Baba. Cï man ɣɔn cïn Petero rɔt jɔr ëkööl ë thiërdhïc, ku wëët, ee yïn, yïn ke jam ë Petero thok. Ku yïn, yïn ke kɔc bï gur piɔ̈ɔ̈th, wɛ̈tdu ë kɔc bï gur piɔ̈ɔ̈th, a kɔc abï jam ku luel ke bï wɔ luɔk këdë. O Bɛ̈nydït, yen ke kë yok kɔɔr ye kööl. Täädu kën wɔɔk, ayen wɛ̈tdu ë kɔc gur piɔ̈ɔ̈th Baba. Ku kɔc ai bï bɛ̈n nɔŋ yïn në riɛldu, ku acie riɛl aya, ku acie riɛl kɔc kɔ̈k ë wɛ̈tdu laar bï. Yen yïn thiëcku Baba, atɔ̈ kën wɔɔk ë ye thaa. Ku ba wɔ miëth wɔdhia në ke wëlkun ke Baba. Kënë aca thiëëc yïn në rin ke Yecu Kritho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, awut ke Bɛ̈nydït, ëköölë acïn bɔ̈ ba kek kueen. Anɔŋ ke wɛ̈t Nhialic kar ba bï cɔp piny. Ɛn tɔ̈ buŋ Nyuɔɔth cï ke pɛ̈i ke yiic kedhie, pɛ̈i ke yiic kedhie, ɛn wɛ̈t ë buŋ Nyuɔɔth, ku buŋ Nyuɔɔth ë buŋ cï Nhialic de paan nhial cï lueel, ku lueel ë buŋ aleer bï, ku lueel ë thithiëëi ënɔŋ kɔc ye kueen, ku thithiëëi ënɔŋ kɔc ye piŋ, ku ye ke wël ciën, ye ke wël ciën ke piŋ, ku ye ke looi. So we buŋ nɔŋ ë ca thiëëi, ku ke wëlken ke atɔ̈ wëët cïn kanitha wɛ̈ɛ̈t. Wëët cïn kanitha wɛ̈ɛ̈t. Nɔŋ ka cï ke lɛ̈k kanitha, bï kanitha bï ke cɔp piny. Ku ka cï lɛ̈k kanitha, të ben kanitha ke cɔp piny. Ku ka cï lɛ̈k kanitha ayadë, të ben kanitha nyin tiit keek. So, Nhialic de paan Nhialic, an nhiaar yïn ku anhiaar ɛn, yen kek, yen kek aka looi. Yen ka bï yen paan nhial ɣɔn bï piny nɔm ëtënë. Ku bï ku lui wɔɔk, le wɔɔk piɔ̈n ë wun, ku lui kak paan nhial lui ke ciɛɛr, kënë yïn ku ɛn, ee yen kënë aye cɔl nhiɛɛr. Nhiɛɛr aye kɔc ku aye ke kuɔc lööm, aye ke ŋɛk cɔl ye ya feeling, yen ye ya nhiɛɛr. But nhiɛɛr ë ba raandu ba kony, ku ba raandu ba luɔ̈i, ku ba kɔc kɔ̈k ba ke luɔ̈i, ba jirandu ba luɔ̈i, bï kɔc tɔ̈ ke ke nhiaar röth tënë piny nɔm. Man ɣɔn cïn Yecu Kritho cïn bɛ̈n, ku bï ku lui wɔɔk tënë piny nɔm, kënë yen ka cɔl nhiɛɛr. Nhiɛɛr, cï man yen Bible lueel, ka cïn gam adöt të cïn luɔi, ku ka cïn luɔi të cïn gam adöt. Ke kaka ai tɔ̈ ke rou ya, ku en kek yen Nhialic de paan nhial ye kɔɔr. So Bible, an tɔ̈ cök dït 15. Ke ɛn wäär, pɛ̈i wäär cï lɔ, ɛn acï wëët ë cök dït 13. Ke nɔŋ kë ber aye, cie kë ca yɔ̈ɔ̈k, but an cï naŋ feeling ba dhuk 13 ba bɛ la kueen. So 13 wäär can bɛ la kueen, wala yök ke nɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈c. Nɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈c, të thiin cän wëët thïn, ku ka nɔŋ të ca la yöök, ke cïn raan gak nɔm liääp thïn. Ku kek aka, kek aa kaar ba ke bï cɔp piny ye köölë. Abun, anɔŋ të abun aa ke ye tëë. Kɔc wɛ̈t Nhialic laar bï ëbën aa ke ye tëë ë cök 13. Anɔŋ të cïn kɔc ke ye tëë, ku ka cie ye wɛ̈t Nhialic yen cï kuɔc gɔ̈t. Athaban aa wɔɔk, wɔk ana kën ku nɔŋ ke, cän nɔŋ të cïn Yecu Kërtho, nɔŋ të yen lueel ku lueel kën akɔɔr wisdom. Acan ba tën ba nyic akɔɔr wisdom. Ku thoŋden ë Jiëŋ ë lueel ka kɔɔr nyic. So, ëtënë acïn wëët, ku understanding ë kë lueel Bible, acïn kɔc ke ye tëë arëët. Ku yen ke kë kaar ba bï share ye köölë, ku bï ŋɛk bï jäl bɛ la piŋ piŋde. Acan buŋ Nyooth, yen ke kë nhiai cï cök tueŋ cï lueel ë thithiëëi, ë nɔŋ kɔc ye kueen, ku thithiëëi ë nɔŋ kɔc ye looi ke wëlkä. Ku conclusion de ciëën, acï lueel raan nɔŋ kë juɛth thïn, or raan nɔŋ kë nyiɛɛi thïn, raanë abï ciëën. So, kek aka, kek aa yen raan gak, ë nyin tiit, bï ciën kë juɛth thïn, ku bï ciën kë nyiɛɛi thïn. But Nhialic de paan nhial adhiɛc kë nyic, raan nɔŋ kë looi kë nyic, yen ka cï nhiaar, ku na ye raan nɔŋ kë looi kë cï nyic, ke ka yök Nhialic de paan nhial, acan ë nyic man adë, ke kɔc juëc anɔŋ piɔ̈ɔ̈th bï wɛ̈tde bï laar bï. So, ke kek aka ke rou, cök cïn kɔc nhïïm liääp arëët, ë cök dït ë 13, ku jɔl a cök dït ë buŋ Nyooth yic. Cök dït ë 13, të thiin ë cök 3, ku jɔl a, ya, të thiin ë cök 3, ku jɔl a cök dït ë 17. Ku ka ba ke point out, ke ka të cïn kɔc nhïïm liääp thïn, acan bï raan ëbën bï ya aware yen, ku tɛkde nɔŋ raan week bï Nhialic de paan nhial bï ŋɛk la yen wisdom, ku bï bɛ ŋɛk bɛ juër kɔc kɔ̈k ëkööldä. Yen ke kë yan ë bɛ̈ɛ̈i bï, yen ke kë yan ë kɔɔr ba cɔp piny. Na nɔŋ ɣön ca ke ya la yöök ke cïn en ke nyic thïn ku cïn understanding, o ke kaka aba ke ya lueel point blank that kënë akuɔ̈i. Ku ɛn cï lëu ba la tueŋ ë tënë. Cök thiin ë 1 agut cï cök thiin ë 11 ake piɛth arëët. Acïn nɔm liääp tɔ̈ thïn. So yen, wa wut ke Bɛ̈nydït, ë kënë yen ke bɛ̈n, ku ka ba lueel ë të tɔ̈ nɔm liääp thïn. Wɔ bï lɔ ë cök dït ë 13. Cök dït ë 13 ë jam ëlä, alueel, go kɔ̈ɔ̈c në liɛɛt de baa nɔm, go lɛ̈i ŋëm në bɔ̈ bei bɛɛr, la nɔŋ tuŋ ke 10 ku nhïïm ke dhorou. La nɔŋ tuŋ ke 10 ku nhïïm ke dhorou. Kënë akɔɔr ku buk piŋ apiɛth. Aluel aku cieŋ göl ke 10 në ye tuŋ, ku cieŋ rin ke lɛ̈ɛ̈t de Nhialic në ye nɔm. Cök 2, aluel aku ye lɛ̈n ca ŋëm ë cït kuac, ku cït cök bɛ̈ɛ̈r, ku cït thok cuëër. Go darakɔn yen aŋöŋde, aŋöŋde ë authority ë thoŋ Lëŋgëlith, aku thönyde ku riɛɛr dït. Cök namba 3, të tɔ̈ nɔm liääp thïn kënë, aluel aku ŋɛm nɔm töŋde në cït kë cït, ku ŋɛm nɔm töŋde në cït kë cï yup abï thou. Go yum thonde cɔt dem. Go tiɔm nɔm ëbɛ̈n, go gäi në ye länë. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ëtënë, yen ka can bï lɔ yöök, yen ke can dhuk thïn. Acan, anɔŋ ɣɔn can wëët ye cök, ke cök ye cök dït 13. Ë ca lueel man adë ke yen, anɔŋ raan bï bɛ̈n, ku ka bï piny nɔm abï kum, ku kënë ee kë cï raan ëbɛ̈n acï gam ku acï Bible acï lueel. Ku raanë, ee raan, yen, ee raan ben jɔk lur yic. Ku yen raanë, yen ka ye Bible aye cɔl Antichrist. Ka ye thoŋda aye cɔl atir de Kërtho. Ku ka cï Bible tënë acï cɔl alɛi. Ku yen tënë lɛi acuk la atɔ̈ ɣɔn kɔ̈k, cï man buŋ Daniel, can ke ka tɔ̈ ë nɔm liääp ke thïn. Ë buŋ Daniel, dum dït ɣɔn nɔŋ yï, wɛ̈t dït ɣɔn ye ke cɔl Nebuchadnezzar, dum dït ɣɔn nɔŋ yï Babylon, ku nɔŋ yï Rome, ku nɔŋ yï Greek, kaka aye ke cɔl lɛi. Aye Bible aye ke cɔl lɛi, ku ka tɔ̈ buŋ ŋadic. Atɔ̈ buŋ Daniel, cök dït 7, gɔl ciëër cök 13, aba lɔ të ciëër yï cök 18. Na lɔɔr thïn, ë ka ye cɔl, ka ye ke cɔl lɛi. Ku na lɔɔr buŋ Daniel, buŋ Daniel cök 12. Ke ka nɔŋ të cïn Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar ë cï nyuɔ̈th, cï nyuɔ̈th ke nɔŋ kë cï tïŋ. Ku cï raan war yic, yen acï Daniel acï bï war yic. Nɔŋ kë cï guaŋ, cït man raan acï tïŋ. Nɔm ku kër, ku jɔl a yɔu agut cï diɛɛr, ku jɔl a gɔl diɛɛr agut cï bï lɔ cök. Cï tekic aya, ku ber cök, cök të rɔt käi piny, ber ba tekic. So yen, luel anɔm ë dääp, ku kër abï lɔ ë tër yɔu, ë ŋadi, ë luel ake silver. Silver cït man wën America, you know, këdäŋ, 5 cents, yï 10 cents. Ku jɔl a lööm yɔu ler piny, aluel ye copper. Rɔ looi cï man malaŋ. Can thoŋden Jiëŋ atɔ̈, but an aca ke nyic apiɛth. Ku jɔl bɛ gɔl të yen nhial yen nɔm dhuk, ku ler ë cök, aluel ke adit. Ku jɔl a cök të ye käi piny, aluel ke adit cï liääp kënë tiɔk. So ke ka ke tek ye ya, ku jɔl lueel ala anɔm, ake dom, yen ke dom Nebuchadnezzar. Ku jɔl a keet ku yɔu, aluel ake ŋadi, aluel ake Medo Persia. Ku luel a lɔ tëde nhial, aluel ake Greek. Ku jɔl a cök tëde diɛɛr, yen ka luel a yen ke Rome. So ke kaka, ë të cïn Bible ë lueel thïn. Ku kë yan ke kɔn lueel ke kaka, ca na la lueel ala të tɔ̈ nɔm liääp thïn, ke ka bï wɔ kony. So, ku na loku buŋ ŋadic, ë buŋ Nyuɔɔth ë cök dït 17. Cök dït 17. Cök 17, aywa, cök dït 17, cök 9. Cök 9. Ë jam ku ka ba kueen, acan ba bɛ piŋ, acan na la ku la la të tɔ̈ nɔm liääp thïn, ke ka bï rɔt piŋ apiɛth. So, Nyuɔɔth cök dït 17, cök 9. So, Cök thiin ë 9 ë jam ëlä, aye lueel, alueel ye tïŋ ka nɔŋ nyïny de käŋ. Nhïïm ke dhorou, ca piŋ në ke lueel alä ya nɔŋ nhïïm ke dhorou. So alueel nhïïm ke dhorou, aye kut dït ke dhorou. So nhïïm, cu piŋ në man adë ke lueel alä ë bɛ̈n bei wärï kënë nhïïm ke dhorou. Ku nhïïm ke dhorou yen ke ke cï buŋ nyuɔɔth bï lueel tënë, lueel ka ye kur. Kur aye dum. Kur ke dhorou, ka ye tik ke rëër në kenhïïm, ku ka ye melik ke dhorou. Ca tïŋ? So kenhïïm ya, alueel ka ye kur, ku ka ye melik ke dhorou. Alueel adhic ë wïïk, dhic ë wïïk. Dhaman ɣɔn gɛ̈ɛ̈r Jɔn, yïn Nhialic cï nyuɔɔth yïn en Jɔn, ke Rom yen ke tɔ̈. Rom yen ke tɔ̈ ke kuɔm. Ku dhïny cï wïïk, ke ka nɔŋ jï Greek, ke ka nɔŋ jï Medo Persia, ke ka nɔŋ jï Babylon, ku ke ka nɔŋ jï Assyria. Ke ka ke dum dït la wai, ku ke dum ka ye Bible aye ke cɔl ë lai. So, alueel adhic ë wïïk yen ke ke ca piŋ, ya ku tök atɔ̈. Ë töŋ ɣɔn tɔ̈, acï ber ba tɔ̈ manë, ë ye Rom. Alueel ku kënë, ka kën guɔ bɛ̈n, kënë akën guɔ bɛ̈n. Ku na bï, ë ka bï yuul ë määth. Alueel ku tök atɔ̈, ku kën kan guɔ bɛ̈n. Ku na bï, ë ka bï yuul ë määth. Ku län ë ye tɔ̈, ku cï liu, ë këde bɛ̈t, ku ke mat ke dhorou, ku ke lɔ në mɛ̈ɛ̈ric. So wɔk wɔ bï ja kɔ̈ɔ̈c ëtënë. Kënë aba dhiac ke dhuɔ̈k piny ëmääth, ku abuk tïŋ të tɔ̈ nɔm liääp thïn. Jɔn yen ke kääc ë wathok, atɔ̈ nɔŋ kë nyuɔ̈th yen. Luel go lɛ̈i go tïŋ ke bɔ̈ bei wärëë. Län bɔ̈ bei wärëë anɔŋ nhïïm ke dhorou. Ku ke nhïïm ke dhorou anɔŋ ë göl. Anɔŋ ë göl. Let me make sure. Can na ca kɔɔr bɛ naŋ dä, bï rɔt wuɔ̈c. Cök 13. So, aluel ku ye län ca ŋëm ë cït kuac. Ca tïŋ, kuac ë cït kuac, ku kuac ë dom töŋ ke dum kënë ke dhïc cï luel ka lɔŋ. Ë dom Greek, atɔ̈ buŋ Daniel yic. Atɔ̈ buŋ Daniel yic, cök dït, dhil a cök dït, buŋ Daniel, cök dït 7. So kuac, aluel ke dom Greek. Greek ë cï kum. So yen ka thöŋ yen. Aluel ku cït cök bɛ̈ɛ̈r. Ku bɛ̈ɛ̈r ë ye Medo Persia. Yen ke cï Bible lueel, yen ka cït man bɛ̈ɛ̈r, bɛ̈ɛ̈r ë dup ë thoŋda. Aluel ku cït thok cuëër, cuëër ë ye köör. So ku cuëër ë Babylon. So ke dumkä, ake cï ke thɔ̈ŋ aya, ake cï ke thɔ̈ŋ läi. Ke cï ke thɔ̈ŋ läi, cï man cï en wek ke piŋ. Ku jɔl a Rom, ë län ë kënë lueel, but yen ke jäl cɔl, yen ke jäl, yen ke lueel arir tör. Ku ke län rac, ku ka yen ke jäl thɔ̈ŋ dragon. So, na ye nhïïm ye ke dum, cï man në cïn wɔ ke piŋ, ke të tɔ̈ nɔm liääp thïn kënë. Aye kɔc kɔ̈k aye ke lueel, aye ke lueel ye raan bï bɛ̈n bï kum, ku raan abï bɛ̈n. Ku ka bï piny nɔm abï kum ëkööl ciëën. Ku ku ka bï kuum ë run ke dhorou. Yen ke ke yak piŋ run ke riäŋdït. Run ke riäŋdït ben piny nɔm ben jäl thök, ku jäl Yecu Kërtho je bɛ̈n. So yen raan abï kuum ke Yecu Kërtho kën guɔ bɛ̈n. Can kɔc aa tït ëmënë, ë bɛ̈n ë Yecu Kërtho. Ku raan gäk ëmënë, ë jam ku luel ka nɔŋ cïït, cïït ɣɔn cï Yecu Kërtho ke lueel, ë ben kɔc ke nyïn tït, aa loi röth ëmënë. Ajuiir kɔc juëc. So, ke yen raan abï bɛ̈n. Ku ka bï bɛ̈n, ku ka bï piny nɔm abï kuum. Ku yen raan cïn jɔk lur yiic. Abï a raan ë lɔŋ bï, but ë lɔŋ thïn ë jɔk. Ku yen ke ke yoku lɛ̈k kɔc. Ana de ke wɔɔk, wɔ mïth ka Adam, or wɔ mɛnh raan, guɔ̈u ayen ë tiëu tɔ̈ thïn. Ku en ë tiëu alë bï lɔ raan guɔ̈u. Ku le raan le luɔi kärac, or bï lɔ raan guɔ̈u cï man ɣɔn cïn jɔŋ rac cïn lur ŋäde guɔ̈u. Ŋäde guɔ̈u raan ɣɔn cï Yecu Kërtho cï la guɛɛl. So yen ë jɔŋ rac ë lur kɔc gup. Ë lur kɔc gup. Ku yen ke cök tïp kɔ̈k. Tïp kɔ̈k aa lur kɔc gup, të kuc yïn cieŋ, të ciŋ yïn ciŋ rac, të ciŋ yïn ciŋ rac, ke tiëu rac ala yï guɔ̈u, ku ke Catan ala yï guɔ̈u. So, yen ke të tɔ̈ mɛnh raan thïn, ku yen ke ke yen dik, yen Nhialic de pan nhial yen kɔɔr, bu bɛ̈n ënɔŋ en, bu bɛ̈n ënɔŋ en, ku bu cieŋ ë ciŋ kɔɔr. Acan na ciŋ ku ciŋ kɔɔr, ke ke karɛckä acï lë bï bɛ bɛ̈n ë wɔ gup, ku ke karɛckä acï lë bï bɛ bɛ̈n, ku bï wɔɔk bï ya dhom. So, yen raan abï yen aya. But aya yöö abï dhil kuc, man adë ke ye jɔk, yen cï lur yic, ku ye jɔk, yen cï thin. Cït man jɔŋdït lajik, acïn kënë kɔc ke Nhialic. Ke ke yen wek piŋ thaa thok ëbɛ̈n, ke lueel jɔŋdït lajik atɔ̈ kënë ɛn, ku jɔŋdït lajik yen ke akony thok ëlëk, ku jɔŋdït lajik yen ke alɛ. Kɔc kuc Nhialic ku kɔc reny Nhialic, ben jarac alë bï lur ke gup, ku lëkë ku loi ke kërac. Ku na lë, ë cï kërɛɛc ë cï looi ke la bɛ̈n bei. Yen ke ke cï rɔt looi Judas ɣɔn, cï rɔt looi Judas Iscariot. Ɣɔn cïn Yecu Kërtho la guɛɛl, na la jɔŋ rac le bɛ̈n bei ye guɔ̈u, ke jël nyic man adë ke nɔŋ kërɛɛc cï looi. Ku kënë yen ka yoku kɔɔr cï rɔt bï looi ënɔŋ wɔɔk, ku ke rɔt looi të ciɛth raan ë dhërac yic. So yen raan abï yen ya, ku ka bï piny nɔm abï kuum. Ke yen raan, yen ke ke cï jäl lueel tënë, të tɔ̈ nɔm liääp thïn kënë. Aluel ku cït, aluel ku, let me see, 13. Aluel ku ŋɛm nɔm töŋde në cït kë cï yup abï thou. So, ëtënë yen ka ye raan ëbɛ̈n aye kɔɔr bï cïn nɔm liääp bɛ̈n. Ye yen raan, yen cï yup nɔm, yen ye ciɛ̈t kë cï yup nɔm, abï ciɛ̈t kë cï thou. Ka ye ke dum kä, ke dum në cï ke lueel, nɔŋ dom yï Babylon, nɔŋ yï Babylon, ku nɔŋ yï Alexander, ku nɔŋ yï Medo Persia, ku nɔŋ yï Rome. Ye dom, yen bï bɛ, acan ke dum kä a jäl man a thök. Ye kɔc kɔ̈k lueel ka thou, ku ka cï ber ba tɔ̈. So ka ye lueel, man cïn ë Bible ë lueel, ku lueel ya ku tiɛŋ nɔm töŋde cït kë cï yup, can nhial lueel ka nɔŋ nïïm ke dhorou. So ke nɔm töŋ ke nïïm ke dhorou, yen ka lueel ka cït kë cï yup. So aba jäl tïŋ. Ye dom, yen bï la dhuk, yen bï bɛ revive, Yen ka ye kɔc kɔ̈k lueel, ye kɔc kɔ̈k lueel ke dom, ke dum ɣɔn cï jäl kë, dom tök abï bɛ̈l abɛ̈n. Ku ye raan gäk, aye kɔc kɔ̈k ka ye ke lueel ke Rom, yen ka bɛ̈l adhuk. Ku bï jäl bɛ̈l adhukde, acïn raan ŋic en. Ku aye kɔc kɔ̈k ka ye ke lueel, ë ka nɔŋ të yen ë Bible ë la lueel, he was wounded. Ka ye kɔc kɔ̈k ka ye ke lueel, dom acie cɔl he. He ë moc, ku ë thoŋ Lëŋgëlith. His name, he went to shop. Ee kë ye refer nɔŋ röör. So aye lueel, his head appeared to have been wounded. So aye kɔc kɔ̈k, aye ke lueel, ake yen raan, yen ka bï ciɛ̈r ke cï moc. Ku yï të cïn Bible ë lueel thïn tënë, acie rɔt ŋadï apiɛth. Ai wɔk, wɔ kɔc ye kueen. Wɔ ka cï yen kueen apiɛth. But alueel Bible cïmën të cïn wek ë piɛŋ thïn. Alueel ka cïr kë cï yuu nɔm, acïr kë cï yuu. Alueel, ku ŋɛm nɔm töŋde, në cït kë cï yup abï thou. So, cï yuu manë ka kënë yuu. Ee kë ba jäl bɛ tïŋ kënë. Alueel ke yuu abï ciɛ̈r kë cï thou. So, ye kɔc kɔ̈k lueel ke yen raan. Yen ka bï, na le bɛ̈n mia bï kum, ke ka bï moc nɔŋ raan bï moc nɔm, wala nɔŋ raan bï yuu nɔm, wala nɔŋ ku ka bï ciɛ̈r kë cï thou. Na thiëëc wek ëmënë, ku luɛɛl alä, aka, ka nɔŋ kë ca piŋ ke lueel Jɔn. Alueel Jɔn ku lueel an, cä raan aca tïŋ. Ë ka cïr kë kuëër nɔm, ku ka cïr kë cï thou. Ku jäl aca piŋ ya ke lueel Jɔn, ku na jäl ë la lɛ̈k raan dɛ̈ ke lɔ lueel wudë. Ku lɔ lueel wë ye raanë ë yuu nɔm, ku akuëër nɔm, ku ke thou, wala ba jäl a lueel dë. Na lɔ ë lueel, ku lueel ë lä cï man ë në cïn Jɔn ë lueel, ë ka ca tïŋ cïr kë kuëër nɔm, ku ka cïr kë cï thou. So ke ka, yen ke të kɔc nuaan, ë të kɔc nuaan, cï rɔt looi, ka ke rɔt looi, cï rɔt looi, ka ke rɔt looi. Ku yen ke të yen kɔc riɔ̈ɔ̈c thïn, ë buŋ nyuɔ̈thic. Anɔŋ të cän wuɔ̈c thïn, ku të cän wuɔ̈c thïn, an cï kɔn lɔ̈ŋ, cï Nhialic thiic, ba päl, awany ca looi. Aca lueel ku luɛl ëlë raanë, anɔŋ kë be yuu nɔm, or anɔŋ kë be nɔ̈k nɔm, ku ka bï thou. But abï nebi a dhuɔm, abï nebi a dhuɔm abï bɛ ca pïïr. Ë kënë akë rɔt lueel Bible yic. Nebi a dhuɔm atɔ̈ ye kitam the same book, atɔ̈ cök dïïtë 11. Ku ka ba kueen acan ba piŋ, kë cï nebi a dhuɔm looi. Aluela ku ŋɛm ländä në tuk tiɔp, në tuk tiɔp, yan abï bei tiɔm nɔm. Ku nɔŋ tuŋ ke rou, ku cït ka ke nyɔk, ku jiɛɛm cï dɛrɛkɔn. Aluela ku ye riɛɛr de län tueŋ looi ëbɛ̈n në yenɔm, aku cɔɔt tiɔp kenë kɔc ceŋ enɔm, cɔk ke ye län tueŋ door, ca tïŋ? So, ë län ë nhiac cuk piŋ ke bɔ̈ bei, yen ka luel ador. So, na ye lɛc door, ë ke raan ë ka ye door, ku cie dom. So, ke yen tënë yadë, ë tëde kɔc nuan. Aluela län cïn yum ë thonde cɔɔt dem, kënë tïŋ. Aluela ku cɔɔt tiɔp kenë kɔc ceŋ enɔm, cɔk ke ye län tueŋ door, län cïn yum ë thonde cɔɔt dem. Ca tïŋ? So acie yen nebi adhuɔm, yen cɔ, yum ë thonde län ë cɔt dem acie yen. Ë tom lueel acï Bible acï lueel acïn yumde cɔt dem. So akënë lueel, akënë bï ya dhuɔm yen cɔl ë cä dem, ku yen ke të cän woi thïn, ku kënë na we cï piŋ ɣɔn cän wëët të yen, ke nyaaikä. Ë kënë yen ke kaar ba cuk clarify that kënë akënë Bible lueel. Ku ke ca lueel man adë ke raanë, na nɔŋ raan tiɛŋ ke miäk ke cï bɛ̈n, ku ye bɛ̈ny, ku cï moc nɔm, ku ber ba pïïr, aba tïŋ ke cï rɔt jɔr, ke yen raanë, yen ka bï ya nebi, yen ka bï ya län, yen ka bï ya jɔŋrac bï piny nɔm bï kum. So kënë nyaaikä akën rɔt looi, akën rɔt lueel ëtën. Aluel, ku ye cït dït looi. Aluel ke cït dït aye ke looi. Aluel ku ye cït dït looi, agut të yen mac cɔk bɔ̈ bei nhial, ku ŋëm në kɔc nyïïn. So yen ke cïn töŋ cï luel cï looi kënë. Aluel yen ë nebi adhuɔm abï mac ya ca bɔ̈ bei pan nhial, ku ka bï ya tïŋ kɔc nyïïn. So töŋ ë kë cï Bible lueel ka cï looi, ë ka bï looi. Aluel ku ye kɔc ceŋ tiɔm nɔm, ye ke dhoom në cït cï ke yiën en bï ke ya looi në lɛ̈i nɔm. So yen aluel wek ka nɔŋ cït cï ke yiën en, ku ka ben ke kɔc bï ya dhoom, ë yen ë nebi adhuɔm. Aluel ku ye kɔc ceŋ tiɔm nɔm yɔ̈ɔ̈k, ye bïk lɛ̈i, bïk luɔ̈i kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ, bï lɛ̈i bï luɔ̈i kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ, bï lɛ̈i bï guaŋ, la nɔŋ këm de theep. Kënë tïŋ, aluel la nɔŋ këm de theep. So lɛ̈i aluel ke keu në theep. Län bï ya door, län nɔŋ këm de theep ku ye pïïr. So ke käkkä ke ka ye kɔc nuan. Ke ka ye kɔc nuan ë juëër. Ë län ye dom, nɔŋ të yen dom keu ë theep, abï thou. Ku län ë luel ake keu ë theep, ku ka cï raan kɔc bɛ nɔ̈k theep ëmën. So wëtënë wa wut ke Bɛ̈nydït ë cök cï riɛɛr arëët. Ku ka ca piŋ ë piŋ cïn wek ë piŋ. Ë cök cï kɔc ke wɛ̈t Nhialic laar bï ë ke nuan. America tënë bɛ̈n, ku ɣön kɔ̈k ëbɛ̈n, na kuen en, ke yïn ë la gut. Ke yïn ë la gut, yïn cie la tueŋ. So kɔc ca ke ye të, aye kɔc kɔ̈k aye ke lueel ke dom ɣɔn, cï dom töŋ ke dum ɣɔn ke, yen ka bɛ la bɛ̈n nhial, ku raan be dom bï jäl bɛ bï muk, ee yen raan töŋ ke kɔc ɣɔn, ke ŋadï, yen ke meleŋ de bɛ̈r cï lueel. Meleŋ de bɛ̈r acan ca piŋ në cök dït 12. Ak, ë raan bï bɛ̈n, abï ya meleŋ de bɛ̈r. Ya ku ke raan töŋ kɔc ke dhorou. Ë raan töŋ melek de kɔc ke dhorou. So a wut ke Bɛ̈nydït, ë tënë, abuk jäl yök ke pälku. Ku na nɔŋ ka ca ke ya la yök ke rëër tör cie kënë. O, ke ka ca ke bï ya luɛɛl bï. Tɛkde nɔŋ kɔc cï Nhialic de pan nhial cï ke ŋɛi kony abuk ke ŋɛi piŋ nhiaar, ke cï juiir apiɛth. But cökë anɔŋ ë nɔm liääp. Ku acïn raan ë jam ku luel këden luel yen ke ye. So yen raan bï bɛ̈n, aye kɔc kɔ̈k aye ke lueel, yen ka bï yum nɔm abï ciɛ̈t ke bï thou, abï ciɛ̈t ke cï thou. Ku ka bï ben yumden yen nɔm, abï bɛ cä dem, lueel ka bï cä dem. Ku ka cï thoŋ Lëŋgëlith acï lueel ya. Heal, abï cä dem. So, ku healing raan nɔŋ wɔɔk Yecu Kërtho, yen ke kɔc cä dem. Anɔŋ këdun cï yök cä bɛ̈i, ke Yecu Kërtho cɔl yïn ca dem, ke yïn dem. But tënë, akënë lueel ke jɔŋ nebi adhuɔm, yen ke be raan abï ca dhɔm ë puɔl aya. So, ku ka lueel kɔc kɔ̈k, ake dom. Ake duŋ dït wäär ka. Ke ka ben dom tök, abï bɛ bɛ̈n nhial. Ku ben jäl bɛ bɛ̈n nhial, acie bï ya dom, bï ya Rom yen bï kɔc bɛ muk. Ku bï ya Greek yen bï kɔc bɛ muk. Aluel ake the same characters. Ke kɔc ke dum ɣɔn ke, luel ka ke dum ke jɔŋ rac. Ë Bible aye ke cɔl dum ke jɔŋ rac. Aye dum ke lɛi. Ba ye Bible aye ke cɔl lɛi. Yï Greek, ku yï Rome, ke bäny dït ɣɔn ka ke röt cɔl Nhialic. Agut cï yï the Caesar, ake röt cɔl Nhialic, ana kën ke door ke kan näk en. Nebuchadnezzar nɔŋ këdït den cï ca cuic Jɔn, ku luel bï kɔc ke nhïïm ya guɔ̈r piny. Yen ke ke ɣɔn cïn wɛ̈t ke bï rɛɛc. So ke ka ka, ke ka tɔ̈ cök dït 13. Ku jɔl a 12. Ku jɔl a cök dït 17. Ke cök ka, a cök cï kɔc nuaan, a wut ke Bɛ̈nydït ke ka ke bɛ̈i ɛn keek, acan ba ke bï cɔp piny. Tëdiɛn cän woi thïn, ku të cïn kɔc nhïïm liääp thïn. Ku na nɔŋ kɔc ke tɔ̈ ɣɔn ka ya nhiaar arëët, acan bï piŋ ë të cän kuɛɛn thïn, ku të cän luɛɛl thïn, ku ŋɛɛ abï jäl bɛ la piŋ piŋde. Ku na riric, ke ka nɔŋ ɣɔn juëc kɔ̈k cïn Nhialic de pan nhial cïn ke wɔ miëth thïn. Cïn ke wɔ miëth thïn yadë, alë ben wɔ ke dhiac, alë bï dhiac ke leel raan pan nhial. Buŋ Nyuɔɔth acie buŋ anɔŋ të ca ŋɛi la yöö cie mandiën, të cï raan cï la yöö, ke ye të cï raan nuan, ka lë bï raan puɔl, ku ler cök dɛɛc. Aba dhiac ke thɛm ba thöl. Na nɔŋ cök cak ya la yöö ke ke nuan ɛn, ke ka pälkë. Ku na nɔŋ cök cak ke yöö ke ke cak ke nyic, ke an bï lɔ thïn. But aya kɔɔr ba dɔc thöl, acan ba bɛ lɔ cök kɔ̈k, ba bɛ lɔ cök kɔ̈k, ba Bible ɣɔn kɔ̈k, ba ke bɛ lɔ ŋadï, ba ke bɛ lɔ ciir. Awut ke Bɛ̈nydït wɛ̈t Nhialic apiɛth, acïn gɔl buŋ gɔ̈ic. Agut cï Nyuɔɔth apiɛth ëbɛ̈n. A wëët Nhialic de pan nhial, yen ke wɔ lɛ̈k. Anɔŋ kɔc ë thii, ku anɔŋ kɔc, na nɔŋ këden cï kueen, ku ke ka lë ke yöö, ku luel ke ë kënë yöŋ yen ëlä, ku ka cie yiic. Ke yoku jäl lɛ̈k wek mïth akɔckuɔ. Bible acie nyic abac. Bible acï raan cï nyic ë riɛɛr raan. Arëëric ba Bible ba nyic riɛɛrdu. Ku yen ke na lɔ ye kueen, ke yïn lɔ nɔm liääp. Ku na lɔ ye kueen, ku liu jɔŋdï lɔ jik kenë yïn, ke jɔŋ rac alɔ, ku leer ku liep nɔm. Ku leer ku cï yïn nyic ke kɔɔr ba nyic. Ku leer ku yïn questions. Aca share ɣɔn ke cï rɔt looi nɔŋ ɛn. Ku kë yan ë share ë can bï mïth akɔckuɔn kɔ̈k ë tɔ̈ ke nɔŋ ke la jai të kueen ke Bible bï nyic ya. Ɣɔn kuɛn ɛn lëk thɛɛr, ka ya la yök ke luel Nhialic ë jam nhiɛɛr Israel. Ku Israel ë wën tueŋde, ku ka nhiaar Israel. Ku jël lɔ, ku ka nɔŋ kɔc ke tɔ̈ pan Canaan, Canaanite. Ë piny cï bï la yiɛ̈n Abraham, cï bï la yiɛ̈n mïth ke Abraham, tɔ̈ ke thïn man ë cɔl Israel. Anɔŋ kɔc ke tɔ̈ thïn. Anɔŋ kɔc ke tɔ̈ thïn ye ke cɔl Canaanites. Ku Canaanite, aake ye the same atom cït man paanden Bor, ku ajal naŋ clan, ajal naŋ Athɔɔc, ku ajal naŋ Gɔ̈k, ku ajal naŋ Jur, ku ajal naŋ Jur, ku ajal naŋ Jur. But aake kɔc tök. So, ke yen Nhialic ë bï jam ku luel ke kɔc ke bï ke nɔ̈k. Bï ke nɔ̈k ku bï ke nyaai tɛ̈n, ku bï mïth ke Israel bï panɔm lööm. Guɔ piɔ̈u aa riääk arëët. Ɣɔn kuɛn ɛn en guɔ piɔ̈u riääk. Guɔ luel yöŋ yen Nhialic, yen kɔc kɔ̈k nɔ̈k, ku luel nhiɛɛr kɔc kɔ̈k. So kënë mana tu Nhialic pan nhial, anɔŋ kɔc ke nhiɛɛr ke, ku anɔŋ kɔc cï ke nhiaar. Ku la piɔ̈u riääk ku thiëëk Bible yic. Ku luɛl an cï ber kuën Bible. Ca tïŋ yöŋ kë ca la riɔ̈k piɔ̈u ë jɔk. But Nhialic de pan nhial anɔŋ reason. Ku reason ë kuɔi. Ku ke Nhialic cie jal bï ca nyiɛɛi. Reason yen kɔc ca näk keek, ke cï luel ɣɔn ku luel näk keek agut cï mïth. Acï raan wan. Na wäär jal Bible ja bï kueen, guɔ yöö man adë, ke Nhialic de pan nhial ënɔŋ sabab, ënɔŋ kë luui yen. Bible ë wɔ yɔ̈ɔ̈k ë buŋ ë Gɔ̈c, cök dït 6. Ë wɔ yɔ̈ɔ̈k man adë ke ŋadï, ka, you know, këdäŋ angels. Anɔŋ angels, ë ke cï nyïïr ke Adam acï ke lööm, ku thiak ke keek, ku dhiëth ke mïth. I don't know, acä kën luel acï ke thiak, but aluel ka cï ke lööm ke diäärken. Acï ke lööm ke diäärken, ku dhiëth ke mïth. Ku ke mïthkä, aluel ka bï ya mïth bɛ̈ɛ̈r dït la wai, ku aye ke cɔl giants. Aye ŋadï ke cɔl giants. Aye Bible aye ke cɔl giants, ku thoŋdɛn ë Jiëŋ aye ke cɔl jöt. Nɔŋ yï Goliath. So ke yï keek, ke ka ke cï piny nɔm thiɔ̈ŋ dhaman ɣɔn Noah. Ku ka luel aka ke cï, ake rac arëët, ake cïŋ rac arëët. Piny nɔm ë cïŋ ke cïŋ rac. Ake de buŋ, anɔŋ buŋ dä kën lööm, kën tääu ë Bible yic, buŋ Enoch. Ë buŋ Enoch ke ka tɔ̈ thïn, but kɔc ɣɔn tɛ̈ Bible together acï tääu. Acï tääu. Lakin acï Bible dɛn acï lueel ku luel ka ke kɔc ake rac arëët. Ku mɛnh raan ë ŋiɛc ke kärɛc ye ke ke looi. Mɛnh raan ku pɛ̈l ye nɔm de mën, yïn yök kɔc ke cï thou cäric. Yïn yök mïth ke cï ke tɛm röth. Yïn yök kɔc yɔŋkë. So yen ke nɔm ë mɛnh raan kuc Nhialic. So ke jöötkë, ake kuc Nhialic. Ku ake cï kɔɔr Nhialic, ku acïn kɔɔr ke bï nyiɛɛi. Ake kuc cäŋ. Ka cïn Nhialic de pan nhial, cïn abor bï bɛ̈i, ku nɛ̈k keek. So kɔc juëc ke keek, ake kɔc rac, ake jööt, ku ake yïn ya. Ku abï jäl adöŋ Noah ëtök, kënë wɛ̈t ke ke diäk. Ku jɔl a kɔc ke bɛ̈ɛ̈r ke ka bï pïïr. Noah ku tiŋde, ku wɛ̈t ke ke diäk, ku diäär ke wɛ̈tke. Kɔc aa bɛ bï kuet, go jööt gokï bɛ tuɔl ë kɔc cï. Ku ke jöötkë, aluel ake tɔ̈ piny de Kenan. Aluel aka ke tɔ̈ piny de Kenan. Ku ka ke tɔ̈ piny de Palestine. So keek aake cï Nhialic pan nhial aake cï ke ber ba kɔɔr, bï bɛ liääp kenë mɛnh raan. Yen ke ke ɣɔn cien ya ŋadï to, yen ke ke ɣɔn cien Moses, cien wɛ̈t ke tooc ku luel lakë ba piny la tïŋ. Piny leer ke thïn, ku luel wɔ cï jööt acuk ke la yök. Ka kɔc bɛ̈r ku acuk ke lëu ë näk. Ke ɣɔn cïn Nhialic piɔ̈u bï riääk. Ku cɔk ke ca tɔ̈ Thara yic ë run ke 40. Aka ye kɔc ke rou kek abï jam ku luelkë, ai, ke kɔc ka lëu keek, Nhialic atɔ̈ kenë wɔɔk. Ku ye ŋa kënë? Ee Kaleb, ku jɔl a Joshua. Kek aa kɔc cï bï jam ku luelkë, ke kɔckë abuk ke lëu. Ka cïn Nhialic de paan nhial ë piɔ̈u bï miɛt arëët ë ke kɔc ke ke rou. Ku kek aa cï ke bï cä lɔ pan nɔm ɣɔn, kek aa bï lɔ ke rou, raan gäk. Ɣɔn bɔ̈ bei piny de Ijip akën bï lɔ, aye ke wɛ̈t ke ke rou. Ku jɔl a kɔc ke dhiëth keek tɛ̈n Thara yic. So, a wut ke Bɛ̈nydït, ee kënë ë rɔt bï piŋ ënɔŋ ɛn apiɛth. Nhialic de paan nhial ë kony yïn ku ke kony ɛn. Ë cï kɔɔr bï jööt bï bɛ liääp kënë mïth, kënë mɛnh raan. Ayen ke ke looi yen kënë. So ka ye Nhialic de paan nhial, yoku ke yök Bible yic, ku yek ciɛ̈t ke ye yïn la rac piɔ̈u, ka kɔɔr ba yï piɔ̈u kan piny. Akɔɔr ba yï piɔ̈u wai piny, ku ba Nhialic thiic, ku bï kony. Or ba bɛ ŋɛk bɛ la piŋ ënɔŋ kɔc kɔ̈k, ku ke kɔckä bï yï kony. Nhialic de paan nhial acï rec bï wël ku bï ke dhuk nhïïm. Ë ba dɔl guɔ̈p yen ke rac. Ba wɛ̈ɛ̈r ba gɔ̈t ku ba looi cï ke yïn dal, Nhialic de paan nhial acie bui. Ku ke kɔc kuɔn ka, ayok ke yɔ̈ɔ̈k ë wai ke röt piny. Acan jɔk akɔɔr kɔcken bï ke luath wei. Kɔɔr kɔcken bï ke luath wei. Ku themku arëët, na nɔŋ ke yïn kɔɔr bï nyaai nɔm Nhialic guɔ̈p. Bible, acïn kë cï Bible gɔ̈t ke ye ke dɔl, ku acïn kë cï Bible gɔ̈t ke ye ke rac, ku acïn kë cï Bible gɔ̈t ke ye ke cïn explanation, ke cïn reason. Na ye raan piɛc Bible kueen, ke yïn bï naŋ challenges. Yïn bï naŋ challenges, ku ke jɔk yen ke kɔc la challenge. Acan akɔɔr bï mɔ̈u wei ë nyiny Bible yic. Kɔɔr bï mɔ̈u wei, can ye Bible ye lueel la, "Know the truth, and the truth shall set you free." Ku yen freedom yen ka cï kɔɔr. Akɔɔr bï a yen muk yen mu yï nɔm ë dhëlde yic yen jɔk. Ku na mu yï nɔm ë dhëlde yic, ë ke ka mu yï nɔm ka ke piny nɔm yic. Ka ke piny nɔm bas ka yen ke yï mu nɔm thïn. Ku yï ba yï Nhialic bɛ nyic, ku ba Nhialic bɛ lueel, ba bɛ nyic ke lueel Nhialic acï kɔɔr. Ku ka cï rɔt ber ba looi nɔŋ yïn, ku freedom cï Yecu Kërtho cï bɛ̈i ben bï free, acï rɔt looi. Ke yïn dhiac, ke yïn tɔ̈, ke yïn cï duut ë joth ke rɛɛc. Ka dhiac ke duut yïn ë jɔŋrac. Yen ke ke yïn ë tïŋ, kɔc ke Nhialic, raan ku cï bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ku cï Nhialic nyic, ku cï Nhialic gam, ke ka ye jɔk, aye yɔ̈r ku jɔk ke ɣet kenë yen. But Nhialic de paan nhial ë raan aye ye riɛɛr. Aye ye riɛɛr, cïn jɔk, cïn ber ba lëu. Yen aca ka ku bɛ la kuɔc looi, ke jɔk alëu bï dhiac ke dhui wei. But yoku them arëët, aye ciɛ̈t kë nɔŋ kë moc jɔk yï nɔm, can ben yïn lɛɛr wei, këdun gam. Këdun kɔn gam wa wut ke Bɛ̈nydït wɔɔk, wɔ tɔ̈, acie ë dhaman ë lëk kënë. Kuarkua, kuarkua ka lɛ̈k ku ka kën gam. Ku kuarkua ka lɛ̈k ku ka kën gam. But wɔɔk ëmën, wɔ nɔŋ kɔc juëc cï gam. Wɔɔk ëmën wɔ nɔŋ kɔc juëc cï gam. Yen, yakë Nhialic cɔɔl ë piɔ̈thkuɔn yiic, ku Nhialic yen ka bï kɔc kony. Ku yoku lueel ëmën, ë wɛ̈t Nhialic ka yoku laar bei. Ba riɛɛr ë tɔ̈ kenë Nhialic. Riɛɛr ë tɔ̈ kenë Nhialic, riɛɛr acï tɔ̈ kenë Ayak, ku riɛɛr acï tɔ̈ kenë kɔc ë weet. Ku wɛ̈t Nhialic akɔɔrku buk ya piŋ apiɛth. Acan Nhialic de paan nhial acï lueel, we ba ke tuɔɔc jɔŋdït lajik, ku jɔŋdït lajik abï we ya lɛ̈k ka cak looi. So acie bu mɛnh raan bu ya lɔ̈ŋ thaa thok ëbɛ̈n, bu ya lɔ̈ŋ thaa thok ëbɛ̈n, acan bï bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Akɔɔr bu piŋ yadë, yöŋ ye jɔŋdït lajik, yöŋ ye lueel cï Yecu Kritho cï looi. Ku kë cï Yecu Kritho cï looi, yen ka kɔɔr ku bu ya piŋ. So kɔɔr ku bu ya piŋ apiɛth. Ku yen ke cɔɔkda, ëmanë na lɛ̈ŋku, ke raan ë lɔ̈ŋ ë wɛ̈t Nhialic. Can bï lueel yïn Nhialic de paan nhial, ë ca lɛ̈k wɔɔk ëlë ɣɔn, ku wëlku aye wël piɛth, wëlku aa pïïr, ku wëlku aa dik. Ayen na läŋ, ke yïn ë lɔ̈ŋ ë wɛ̈t Nhialic. Ku na kuc Nhialic, ke yïn cï lëu ba lɔ̈ŋ ë wɛ̈tde. I mean, të kuc yïn wɛ̈t Nhialic, ke yïn cï lëu ba lɔ̈ŋ ë wɛ̈t Nhialic. So yen ka yen piath, ba Bible ba nyic, ku ba Bible ba kueen. Ku na cï cä kueen, ë ka cu lueel Nhialic de pan nhial, ë malaika aye ke tuɔɔc, bï kɔc bï piööc ë diɛɛr. Can malaika ayadä aa leer wɛ̈t Nhialic bï. So keek aye bɛ̈n bï kɔc bï piööc ë diɛɛr. Ku ke diɛɛrkë aye kɔc, ayen kek kɔc bɛ bï piööc. Mane ke piɛth ca tïŋ challenges loi rɔt nɔŋ Australian, kɔc kuɔn tɔ̈ Australia. Ayen ŋɛk yen raan ye nominate, ku bï dit, bï piööc ënɔŋ kɔc. Ee kënë ee kë piɛth arëët, you know, you never know. Acan diɛɛr dit, acie dit abac. Acök ë Bible, ku ka nɔŋ kë lueel Bible. Ku ke Nhialic ye bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Nɔŋ kɔc kɔ̈k yen malaika acu bɛ̈n, ku bï kɔc bï piööc ke diɛɛrkä. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k, yen Nhialic de pan nhial, ye ke yen piööth nyic, acan bï diɛɛr bï ke gɔt, ku bï ke ker. So, ke diɛɛr duɔ̈k ke tïŋ ke ye diɛɛr abac. Yakë röt piööc ë diɛɛr, ku yakë ke ker, ku yakë piŋ yöŋ lueel dit. Can ke lueel dit ë miëth aya. Can cie raan ëbɛ̈n ye gät, ku acie raan ëbɛ̈n ye kuen. Ku ka cie raan ëbɛ̈n ë nyic thoŋ Liŋglith ë gäär, ku acie raan ëbɛ̈n ë nyic thoŋ Jiëŋ ë gäär, ku acie raan ëbɛ̈n ë nyic thoŋ Jiëŋ ë kuɛn. So, ke Nhialic de pan nhial ë bɛ̈n bei kenë dhël piɛthde, ku dhël piɛth ë aa diɛɛr. So, na ye raan cie ŋɛi kuen, ku cï ŋɛi gät, ku kë yïn piɛŋ ë diɛɛr, ku piɛŋ ke lueel dit, ku ke diɛɛrkä abï miëth ë wɛ̈t Nhialic, abï yen miëth ë wɛ̈t Nhialic. So, cïn raan cï Nhialic de pan nhial nyɔ̈ŋ. Ɣɛn cï bï la tueŋ arëët. An cï bï la tueŋ arëët, ë cök nhial, ca wuɔ̈c, pian jam ku luɛl a raan bï bɛ̈n, ye cɔl ë lɛ̈i, bï piny nɔm bï kum, abï moc nɔm, ku ka bï thou, ku ka bï nebi adhuɔm, abï bɛ ca pïïr, kënë ake rɔt looi. So, kënë yen ke bɛ yɛn, ba bï cɔp piny ënɔŋ week. Ë cu lueel jik, ku lueel a ke yum nɔm abï ciɛ̈t ke cï thou, ku ber yum de thonde, ber ca, yum de thonde, let's see. En kënë. Aluel ku ŋɛm nɔm töŋde në cït ke cï yup abï thou. Go yum thonde cɔl dem. So, yen ke të thiin, cök dït 11. I mean, cök dït 13, cök thiin 3. So, yen ke kë bï la bï kenë week, ku jɔl a kë cï Nhialic de pan nhial ca jäl ŋɛi bï juak ë ye wëët yic. So yen ka, alakë ye piŋ ke nɔŋ raan de wɛ̈ɛ̈t, ke nhïïm ka ke dhorou. Daragon cï bɛ̈n bei wär ë cök 12, ku län cï bɛ̈n bei wɛ̈t yiic ë cök 13, aka nɔŋ nhïïm ke dhorou, ku nhïïm ke dhorou, aluel aka ye ŋadï, aluel aka ye mountain, aluel aka ye kur, ku kur aye dum, ku dum, ku ka luel aka ye melek. So kënë aba lööm waya. Ku yen ke cɔɔk tuŋ. Tuŋ ya, aluel ka ye melek. Atɔ̈ cök dït 17. Aye melek. So ke kakë na nɔŋ raan piɛŋ ke ke jam buŋ nyuɔɔth aköl kɔ̈k, ke ka ba ke ya yök waya. Ku na piɛŋ ke lɛi, ke lɛi ë Catan. Ku lɛi ë Antichrist. Ku lɛi ë ya ë dom. Ke kaka abï lɔ kënë week, explanation de ke kaka. Ku ɛn aya lueel an bï kɔ̈ɔ̈c tënë, an cï bɛ la tueŋ arëët, na jal abɛ̈n mia, ka ba them cök dït 15. Aba la kueen, na la ë yök ke cïn ë ke nuan kɔc thïn, ë yen ka ban bï jam thïn. Ku na la yök ke nɔŋ ke nuan kɔc thïn, kan bï lɔ ë cök dït 18. Piɛth wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku wɔ bï Nhialicda abï dhuɔl lɛɛc, ku ɛn aya ŋɔ̈ɔ̈th, Nhialic de paan nhial bï tɔ̈ kenë wek ke ɣööt kuɔn yiic, Nhialic de paan nhial bï we kony, anɔŋ kɔc bɛ̈n all the time, rin kuɔn aya ke tïŋ, we cakë muɔ̈ɔ̈th arëët, we kɔc bɛ̈n ke, ku bï Nhialic de paan nhial bï we ya juak. We ya juak në nyic, ku bï ya tɔ̈ kenë wek ke ɣööt kuɔn yiic, ku bï we thieei. Athiɛɛi Nhialic yen ka yeku kɔɔr arëët. Ku ke bï tɔ̈ kenë wɔɔk, na liu kenë wɔɔk ka cïn athiɛɛi. So bï Nhialic de paan nhial bï ya tɔ̈ kenë wek në piɔ̈ɔ̈th kuɔn yiic, ku në ɣööt kuɔn yiic, ku bï we ya thieei në thaa thok ëbɛ̈n. Ku yen ke cɔ̈k kɔc bic, Nhialic de paan nhial bï bɛ̈n nɔŋ week, bï we bï neem, ku bï we dɔɔc ë ka ë bec bec thɔ̈k kenë kɔc. Ë kakë aya ke thiëëc Nhialic de paan nhial bï ke luɔ̈i week, ë can acï Nhialic de paan nhial acï lueel, ku lueel yak thiëëc, ku ka bï yiɛ̈n we. Alueel yak thiëëc, ku këriëëc ëbɛ̈n yak thiëëc, yak thiëëc në rin ke Yecu Kërtho, ku abï Awä abï luɔ̈i week. Ke kaka aa wëlkë yen Yecu Kërtho. Ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th ke ke kaken ke abï ke looi. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn, Baba, Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, alɛɛc dhuk ku yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Në thaa cït thaa ca yiɛ̈n wɔɔk, Baba, cïn wɔɔk ke wɛ̈tdu, cïn wɔɔk ke ciɛɛr, Baba. Ku kuny cïn awundu kony abï të tɔ̈ nɔm liääp thïn, cïn bɛ dhuk thïn abï bɛ la kueen, Baba. Aya lɛɛc nɔŋ yïn, yïn Bɛ̈nydït. Yïn thiëëc Yakoba, Baba, ba tɔ̈ kenë awuutku. Ku kë ca lueel, na ye wɛ̈tdu Bɛ̈nydït, ke cɔɔc cä ke cuɔmë ke piɔ̈ɔ̈th, Baba, bï jäl ke ke cï thiaŋ në yen, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Aläŋ, Baba, ba ke dɔɔc kɔc bec, ba ke dɔɔc, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ee yïn, yïn ka ya kem, ku yïn ke wäl piɛth, Baba. Yɛn ke pial ë guɔ̈p Bɛ̈nydït, kɔcku acie ŋadë, acie gum ë ɣɔn tök, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yen yïn thiëcku, Baba, yïn thiëcku ba ka tɔ̈ ë kɔc piɔ̈ɔ̈th, ka ye kɔc muɔ̈k wei në cieŋdu yic, Baba. Ba ke nyaai në piɔ̈ɔ̈thken yiic, ku ba ke nyaai në piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic wadhie, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku ka ye lɔ ke ke kɔɔr bï kɔc aa nyaai në piŋ de wɛ̈tdu, Baba. Athiëc ɛn yïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ba wɔ kony ku ba ke nyaai ke kaka, Baba. Acan yïn, yïn ke jam, yïn ke Nhialic ë tök. Yïn ke Nhialic ë tök, ku yïn ke jam abuk yïn ya door. Yïn ke Yithriɛl aca yɔ̈ɔ̈k ɣɔn, ku luel lɛ, yak a door, an ke bï we bei piny de Ijip, piny de luɛɛk. An ke Nhialic ë tök, ku an Nhialic matil. Duɔ̈kkë, acïn Nhialic de tɔ̈ anɔm, ku acïn Nhialic de tɔ̈ acök, yak a door. Ku yen ke cɔ̈kda ye kööl, Baba, yïn Nhialic the same wäär akööl ku kööl ku miäk. Yen yïn yuku door në kë cïn wɔ tuɔ̈c wän tuŋdu Yecu Kërtho, yïn Bɛ̈nydït. Cïn wɔ tuɔ̈c Yecu Kërtho, man cï bɛ̈n piny nɔm tënë, bï jɔt, bï wɔk bï bɛ̈i bei në rɛɛc ciɛth wɔ thïn, ë wɔ bɛ̈i bei ë luɛɛkic. Ë luɛɛkic cïn wɔ duut ë jɔt ke rɛɛc, Baba. Yen yïn dhuk wɔ lɛɛc Në ye luɔi piɛth, ku yïn yeku door, Baba, yïn yeku door ke yïn ye Nhialicda. Ku ayeku nyic yïn cï wɔ bï päl wei në kë cïn ke wël piɛthkun ka ca lueel ka cïn wɛ̈tdun lɔ bï ku le dhuk nɔŋ yïn ke kën lɔnde looi. Anyicku man adë ke duɔ̈ɔ̈r door wɔ yïn, ë bɛ̈n, ku ka bï lɔnde abï looi lɔn ca lueel ë buk looi, Baba. Yen Bɛ̈nydït, yïn doorku. Ku ka ye lɔ ke jam, ku kɔ̈k lɔ ke kɔɔr bï kɔc nyaai nhïïm, Baba. Akënë ke yïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ca wut ku ca lɔ pial guɔ̈p bï cool ëkööl ë pial guɔ̈p ku miäk kööl, Baba. Can ëkööl ë yïn ke juiir en. Ëkööl ë yïn ke juiir en, ku aye jɔk aye them bï cie ca nyicku. Ku aye jɔk aye them ben wɔk liääm nhïïm thïn ë ye ëköölë. But ëkööl ëkööl ca juiir, ku ka ca thiëëi, Baba. Wɔ bï tɔ̈ athiɛɛidun yic. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. So thank you, awut ke Bɛ̈nydït, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc cï bɛ̈n, Nhialic de pan nhial abï tɔ̈ kenë wek, ku wɔ bï jäl bɛ bï rɔ̈m ëkööl cï Nhialic de pan nhial cï juiir. Apiɛth. Bye bye.